Karnatakni राजधानी nama? Bangalore, Maharashtra, Mumbai, Gujarat, Kanchinagar, Bihar, Panna, Telangana, Hyderabad, Nagaland, Krishna, Meghalaya, Long, Manipur, Import, Arunachal, Isanagar, Assam, Mizoram, Aijon, Chhattisgarh, Airpur, West Bengal, Kolkata, Jharkhand, Anti, Punjab, Chandigarh, Goa, Tripura, Agartala, Tamil Nadu, Chennai, Sikkim, Kolkata, Rajasthan, Jaipur, Kerala, Agartala, touch Kerala na Tiru. Chilongwangkam, India ni national flag ni nama? Chinongkor, India ni national fruit ni nama? Miko, Oमफ्राय national river ni nama? Ka, National flower ni nama? Uday, National vegetable ni nama? Vegetable. Green, National bird. Peacock, National animal. Tiger, National song. Putih Botolom, India ni prime minister ni nama ma? Gigi,